Hi guys, aji toh apni khan ke moi la ghor dikhai dibo. Etu ghor toh hoile moi jonam nohoa age te moi la grandfather thaka time te tai para bonai na rakhi dia ase. Etu ghor toh hoile bosti major te sob para dangor ghor toh etu ase. Aro bosti major te sob para age te bona ghor toh etu ase. Etu para moi etu video te apni khan ke dikhai dibo. Ghor toh bhal nai hoile bi etu video toh last tak sai dibi de koina etu janai di ase. Etu moi la ghor ase. Etia bhitor te bi jai na dikhai dibo, sabi bahar tu enika ase. Etu tu mu aro mithun laga matha khan ase. Moikhan tu enika rakhi, sabi. Moikhan phale toh sob la ghor te enika hi pabo. Bhitor te jai na dikhai dibo. Sabi, ghor bhitor tu enika ase, ekdam dangor ase. Bosti major te purana aro bishi dangor ghor tina la tu etu hi hobo. Moi la apu thaka time te bona ghor ase etu tu. Apu koa tu hoile moikhan kotha para koa ase. Grandfather ke koi. Etu tu koni than rakha ase. Puila puila moikhan apu grandfather tahan la time te toh ghor design bhal howa toh nasai, kun para dangor ghor banai etu hi competition thakise. Etia toh dangor purana ghor toh nai. Ajikali la ghor toh design bhal bhal nijor la style para banai loise. Etu bi koni than ase. Etu tu hoile pani khan rakha jaga ase. Etu moi la ama ase. Aro etu tu mokai ase. Etia room bhitor bi dikhai dibo, kiman dangor ase sabi. Utu wala toh Yunghong bosti dikhi ase. Moikhan laga purana church tu etu ase. Ajikali toh notun bonai ase hoile bi etu khotom hua nai. Etu para moikhan etu purana te jama kuri ase. Majang te jai na dikhai dibo. Etu tu room ase, opor te bi room duita ase. To aji la video to yate khatam kuri dibo. Kunuba notun sai ase koile to morom pra subscribe kuribole napahori dibi de koina etu janai di ase.